Tol, dapa. Tol, dapa, tol. Lasing ka eh. Di pwede yan. Dapa na lang, tol. Dapa. Ang mga lasing, tol, dapat pinapadapa. May sumenyas po. Go. Tigil yung kalokohan na yan, tol. Dapa. Tol, alam ko lasing ka na. Tol, may tumatawag sa'yo. Si Maricar. Sabi mo. Kung sabi mo, tol, tumawag eh. Sabi mo. Hello. Dito naman, Mix. Tol, ano sabi mo, tol? Tol, dito, tol. Pag-wapo muna, yan, o, tol. Sino yung tutulog na? Si F ba yan? Si F ba yan? Yan, ano mo? Diba, kaya pinagtitripan eh. Diba? Totol. Tol. Wala, tol eh. Mga manid, tol. Mga ano na. Tol, suka. Suka, tol, para may ebidensya tayo. Suka. Tol, pakita mo yung suka. Ay, Wala na, tol eh. suka. Napunasan na Ayan. suka. Ito natin, tol. Suka. Ayan, tol. Ayan po yung suka. Kita-kita, oh. Nakikita nyo yan, yan. Ayan po. Yan, tol. Ayos lang yan. Normal na sumuka. Ayan, Yan, tol. tol. Kaya, payo ko sa inyo, huwag kayo maglalasing ko. Ayun na, tol. Ay, tol. Tol, ayos ka lang. Ayos ka lang, tol. Tol, wala lasing. Lasing. Tol, wala lasing. Tol, kita nyo, ebidensya. Tol, payo ko sa inyo, huwag kayo maglalasing habang bata. Ang nangyayari dito, bata pa, naglalasing na. Yeah. Tol, dahon to. Dahon to, tol. Dahon. Commercial muna, Oh, commercial. Commercial. Tangina. Ano mga trip yan? Ano mga trip yan? Commercial. Commercial. Pating talaga to, tatag ko bigla to. Ayun na. Ano, tol? Ano na tayo? Ano ko? Ay, go na ba yan? Hindi na ita eh. Tol. Kanta ka. Sige. Hindi, anta. Kaya, tugs. Teach me how to doggy. Post ka. Ano trip, tol? Ako kumakanta ako. Play mo. O, naka-play na yan, tol. Ano ba gusto nyo? Teach me how to doggy. Dugs. Teach me how to doggy. Eh, mga trip. Post. Teach me how to doggy. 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 Teach me how to Teach me how to doggy. Putay na. Putay na. Ano sabi? Teach me how to doggy. Teach me how to doggy. Teach me how to doggy. Oh. Teach me how to doggy. Mix. Wag daw. Pause.